Salatan wa salaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Azordi, dan letid Koran, dan tafsir Koran, nou pou gagn lokazion ekout Soura Quraysh, se 106em soura dan Koran. Apre ki nou finn gagn lokazion aprann e nou finn get ansam Soura Al-Fil, Soura Lelefan, Soura Al-Fil ek Soura Quraysh. Enn apre lot, sa de soura la finn desann lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Makkatul Mukarrama. E dan sa de soura la, espesialman, Allah fer rapel bann faver spesial ki bann abitan Makka finn resevwar. E espesialman lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, se Quraysh. Quraysh, se khandan, lafami nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis finn mansione e dan so sahih hadis: "Inna Allah astafa Kanana min wulidi Ismail." Dan desandan Ismail alayhi salam, Allah finn swazir, finn selekte Banu Kanana. "Wastafa min Bani Kanana Qurayshan." E dan Bani Kanana, Allah finn swazir, finn selekte Quraysh. "Wastafa min Qurayshin Bani Hashim." E dan Quraysh, Allah finn swazir e finn selekte Banu Hashim. "Wastafani min Bani Hashim." E dan Banu Hashim, Allah finn swazir mwa, finn selekte mwa. Hashim, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li Hashimi, se tribi de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Quraysh, se khandan, lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Quraysh bien rekoni dan antie Makkatul Mukarrama. Pa selman dan Makkatul Mukarrama, atraver kan sa evennman finn ariv, evennman lelefan, andeor de Makkatul Mukarrama, bann lezot pei osi finn trouv linportans, grander, valer lafami Quraysh. Osi, Quraysh, Allah finn desann enn soura dan Koran, Soura Quraysh. Si samem sifi pou mousalman, e dan sa soura la, Allah Rabbul Alamin finn mansionn lafami Quraysh, se lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Pena okenn dout ladan, dan lemond, dan tou khandan ki ena, khandan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ena pli boukou fadilat, ena pli boukou linportans, ena pli boukou daraja. E apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, definitivman, se desandan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki apel Ahl Bayt. Se lafami Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah Rabbul Alamin, dan Koran Majid wal Furqan Hamid, kan nou lir, ena bann tribi spesial ki Allah Taala finn desann bann faver spesial. Ena sertin bann abitan dan enn landrwa ki Allah finn fer resortir dan Koran, ki Allah so faver spesial finn desann lor zot. Osi, kom Bani Israil, desandan de Yakoub alayhi salatu wassalam. Hazrat Yakoub alayhi salatu wassalam, so awlad, so bann tribi, se apel zot bann Bani Israil. Ladan, se ummat Mousa alayhi salatu wassalam, ummat Haroun alayhi salatu wassalam, ummat pep de Zakariya, Hazrat Yahya alayhimus salam, tousala li dan Bani Israil. Allah fer resortir dan Koran: "Ya bani Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum." O bann Bani Israil, rapel bann faver spesial ki Allah inn fer lor zot. Dan Soura Al-Baqara, plizier bann faver spesial Allah inn mansionn dan Koran, se samem, espesialman atraver sa bann faver la, adres bann Yahoudi, bann Zwif, ki regard bann faver Allah, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li osi, li pe apel zot ver Allah Rabbul Alamin, ki kiksoz ki pe anpes zot pou pa aksepte mesaz de nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Koumsamem, atraver sa soura, Soura Quraysh, ki finn desann apre Soura Al-Fil. E toulede soura, enn apre lot finn desann, espesialman sa moman la, kot nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fini proklam so nobouwat, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fini koumans propaz li. Se bann etap ti tre difisil dan lavi nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kot premie toudabor, kelke bann personn finn anbras Islam, finn gagn enn ti jamaat. Bann abitan de Makka, espesialman lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, finn fer boukou ditor, finn donn boukou taklif. Alor, sa moman la, sa soura la pe desann, e espesialman pe adres bann Quraysh, ki zot, premie toudabor, zot ti pli ankor, ti inportan, a ninport ki moman, se sa ler la ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn proklam so nobouwat, san okenn ezitasion, san okenn obzeksion, san okenn pri, zot ti bizin aksepte. Parski dan ou lafami, zot konn tre bien Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, papa nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dada Hazrat Abdul Muttalib, pardada Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se Hazrat Hashim, e ankor pardada se Quraysh. E sa lafami, se bien rekoni, Allah inn donn zot boukou izzat, boukou valer, boukou linportans. Dan soura Quraysh, espesialman, se trwa faver spesial pe fer resortir. Il est vrai ki pe adres bann Quraysh, me Quraysh, se lafami nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me Koran, sa so spesialite, ki mem ki pe adres kelkenn ou enn lafami ou kelke bann personn spesial, me mesaz vinn zeneral. Sa se spesialite de Koran. Mem ki ena fwa ariv ki bann ayat pe desann konsern bann sahaba devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me anmemtan, li enn mesaz zeneral pou tou insan, parski Koran, li pa enn liv lagidans selman pou bann sahaba ou bann personn ki ti dan zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li enn liv de hidayat, lagidans pou tou insan ziska Kiyamat. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Isi finn mansione. E هدى للناس osi dan Koran finn mansione. Zeneralman, ena lagidans tou insan, me spesialman, kisannla benefisie, seli ki dan li ki finn devlop sa lafrayer d'Allah, Allah so xof, Allah so per. Avan nou regard tradiksion de soura Quraysh, kouma mo ti fer resortir, ki avan Ramadan, nou finn selekte sa 10 dernie soura, pou ki, atraver sa, nou bi, nou maksad, ki mazorite bann personn dan parmi nou konn sa bann soura la par ker. E souvan nou lir li dan namaz. Parski kan ou pou lir dan namaz, anmemtan kan ou konn so tradiksion, e anmemtan kan ou konn so tafsir osi an bref. An bref, kan ou pou lir, li pou diferan avan ki ou ti konn so tradiksion. Dan Fadilat Soura Quraysh, finn ekrir, si enn personn 27 fwa li lir Soura Quraysh toulezour, avek niyet ek lintansion pou proteksion so lavi, inshallah, par barakat Soura Quraysh, li pou et proteze ek bann bala, ek bann difikilte. Osi finn mansione, se bann personn ki ena problem kote nouritir, pena ase manze, ou pe gagn larzan, li pa pe sifi. Alor, li lir osi parey 27 fwa toulezour Soura Quraysh, inshallah, sa problem la pou fini rezoud. E trwaziem fadilat spesial, ki azordi sa li tre inportan, se bann zanfan ki pa ekoute, bann zanfan ki fer ziddi, ki persiste, ki servi bann langaz vilger anver zot paran, ou pena respe pou zot paran. Alor, dan sa bann sitiasion la, sa soura la osi li profitab. Kouma ou pou lir li? Kan ou zanfan fini dormi, alor, ou rasire kan li fini rant dan somey. Ou poz ou lame drwat lor so fron e ou lir Soura Quraysh set fwa, ou soufle lor li. Ou gard sa labitid la, inshallah, dan kelke zour, ou pou trouv so lefe, so barakat, pou ena enn sanzman dan lavi sa zanfan la. Me osi, li inportan anmemtan kan ou fer sa wazifa la, si arive pandan ki ou pe lir zanfan la, so somey inn kase, ouswa inn leve, la ou pou bizin relir. Vedir ou bizin atann kan li fini dormi, right? Ou bizin lir set fwa dan bann moman kot li dan somey. Si ou pe lir e so somey kase, kan ou atann li redormi, kan li rant dan somey, lerla ou lir sa wazifa la. Mama osi kapav lir, papa osi kapav lir, dada osi kapav lir, dadi osi kapav lir. Li tre profitab, sirtou bann moman ki azordi nou bann zanfan kouma li ete, sa soura la, li profitab. Sa soura la, so nom se Quraysh, parski dan sa soura la, sa nom finn mansione. Dan sa soura la, ena enn roukou, ena kat verse, kat ayat dan soura Quraysh. Dan soura Quraysh, antou ena 17 mo, e dan antie soura Quraysh, ena 73 alfabe dan soura Quraysh. Lemo Quraysh, bien rekoni, parski dan hadis sahih osi, sa nom la finn mansione pou lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me kifer sa nom la finn gagn sa lafami la? Dan liv tafsir finn mansione plizier bann rezon, e atraver sa montre spesialite lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Osi, dan liv finn mansione ki apel zot Quraysh, parski dan parmi bann gran dada Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki apel Qusay ibn Kilab. Kan ou lir, se lasenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ou pou zwenn sa mo la. Dan Sahih al-Bukhari finn mansione dan lasenn ki Rasoul ti pe mansione Qusay ibn Kilab. Li, kiksoz spesial ki finn fer, ki li finn resi reini tou so bann tribi ki ti separe dan plizier bann landrwa. Qusay bin Kilab, se li, li finn resi reini zot tou e finn met lanfaz pou ki zot tou vinn etabli pre ek Kaaba Sharif. Akoz sa, sa lafami la finn amenn Quraysh, parski osi Quraysh vedir regroupe, rezwenn, e li, li finn regroup so lafami. Akoz sa, Qusay ibn Kilab finn gagn sa fadilat spesial, so lafami finn apel Qurayshi ou Quraysh. Dan bann poem, spesialman sa kiksoz la finn mansione, e zot pe fer resortir ki nou ena gran faver lor nou, parski nou Qurayshi, nou bann granparan, Qusay ibn Kilab, li finn resi reini nou e li resi fer nou vinn pre ek sa plas sakre ki apel Kaaba Sharif. Osi, Quraysh, finn apel li Quraysh, parski sa lafami la, so spesialite, ki tou bann etranze ki ti pe vinn Makkatul Mukarrama pou vizit Kaaba Sharif, se sa lafami la, spesialman lanwit lizour, zot ti pe fer mehman nawazi, okip zot, tou zot bann nesesite, regarde ki zot bizin, ziska ki zot res dan Makkatul Mukarrama. Se fadilat spesial sa lafami ti ena, akoz sa apel zot Quraysh, ki resevwar e tou bann nesesite ki ena, zot resi fer li, e tir bann dimoun dan difikilte, akoz sa, sa lafami la finn apel li Quraysh. Dan sa soura la, se bann verti e bann fadilat, bann faver spesial ki finn mansione, se premie toudabor, se inn fer zot zwenn pros ek Kaaba Sharif ki'nn reini zot. Deziem, se Kaaba Sharif kot li ete, se antie Makkatul Mukarrama. Otour de sa, se enn landrwa, se enn pei ki plantasion pa ti ena. Pa ti pe kapav plant bann plantasion. Se disab, dezer. Me dan enn plas koumsa, Allah Taala dir, eski ou realiz? Pa'nn panse. Kisannla finn met sa panse la, ki kot pena plantasion, e osi zot vwayaz an danze? Kisannla inn met sa panse la, pou ki zot al dan bann pei otour de Makkatul Mukarrama, pou zot al fer tijarat, pou zot al fer komers? Se dan lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, se Hazrat Hashim, Hazrat Qusay ibn Kilab, Hazrat Fahr ibn Malik, se bann personn spesial. Parski avan, dan Makkatul Mukarrama, parski manze toultan ti pe manke, nouritir pa ti pe ase gagne. Tou bann kiksoz ti pe vinn depi deor, ena bann moman arive ki bann provizion ki zot ti fer, li pa ti pe sifi. Ena sertin bann personn dan zot lafami ki ariv 3 zour, 4 zour, 5 zour, pena manze. Sistem ki ti ena, ki kan trouv ki aster pa pou ena manze, lamor devan zot. Alor, andeor lavil, zot met enn latant, zot res laba mem ziska ki zot zwenn zot lamor. Koumsa ti ete. Me dan lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, espesialman, se pardada Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn atir latansion bann tribi, bann personn, ki si koumsa nou pou disparet. Nou pa kapav krwaz lebra, nou asize. Ki nou bizin fer? Premie toudabor, sa ki nou ena, se nou bizin partaze, nou bizin ed enn a lot, e deziem, nou bizin sorti andeor Makka. Nou al dan bann lezot pei, e nou pran depi isi bann kiksoz ki bann la bizin, e depi laba, nou selekte bann kiksoz ki li profitab pou nou pei, pou nou landrwa, nou amene dapre nou nesesite. Zot tou finn sey konpran sa. La kan koumans ale, vwayaz se difisil, ena danze. Me akoz Kaaba Sharif, tou bann personn ki otour de Makka ti ena, pou lafami Rasoulillah, se Quraysh ou bann abitan de Makka, zot ti an sekirite, pa fer zot okenn ditor. Parski sa se bann personn ki responsab Kaaba. Se bann personn ki res kot Kaaba. Se bann personn ki okip Kaaba. Alor sa, bann personn zot an sekirite. Allah inn fer resorti spesial sa faver ki, o bann abitan de Makka. Kisannla inn met sa panse la dan leker sa bann personn la, ki okenn kafla zot pa ti pe kite, okenn karavann zot pa ti pe kite, zot ti pe fer latak, zot pa ti traverse. Me pou zot, zot ti an sekirite. Kisannla inn met sa panse la ki dan al dan enn pei, se pran bann kiksoz ki kote liver, amenn dan bann pei laba ki zot, zot pa gagn sa bann kiksoz ki servi dan liver. E kan ou al laba, se zot pran bann marsandiz ki amenn dan sa pei la, ki dan lete, bann la pa gagn sa bann kiksoz la. E kan zot al dan sa de pei la, kan ou pe retourn ou pei natal, Makka, ou fini fer provizion bann kiksoz ki zot bizin. Lete, liver, sa bann kiksoz la, kisannla inn met sa panse la? E lafami Rasoulillah, espesialman e bann Quraysh. Sa moman la, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe invit zot ver Allah, ou pe ezite, ou pe donn difikilte, ou pe kre problem, ou pe kre bann obstak. Alor sa bann faver la spesial, dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer resorti, لإيلاف قريش. Akoz ki bann Quraysh finn et inkline, li finn fer bann la inkline dan zot vwayaz. إيلافهم رحلة الشتاء, fer zot interese, fer zot gagn sa lanvi, sa shawk pou fer sa vwayaz la, se sa kiksoz ki finn kre, ou finn realize kisannla, o bann Quraysh, espesialman zot. رحلة الشتاء والصيف, dan bann moman kot pe fer liver e dan bann moman kot ena lete, zot pe al dan bann pei kot laba bizin bann marsandiz kote liver, e zot pena lemwayin. Alor, bann pei ki ti ena, se Mulk Sham, Mulk Yaman. Mulk Sham, se Lasiri. Alor, sa de pei la, se espesialman bann abitan de Makka ti pe fer tijarat, ti pe fer Quraysh, ti pe fer komers. Alor, Allah Ta'ala, dan sa soura la, espesialman finn fer resorti sa bann kiksoz la, ki kalite Allah inn fer li vinn profitab pou zot. Aster ou reflesi. La osi, ki kiksoz anpes zot fer ibadat sa lakaz sakre, so met, ki par barakat sa lakaz sakre la, ou an sekirite. Par barakat sa lakaz sakre la, tou dimoun pe gard ou respe. Par barakat sa lakaz sakre la, zot tou rekonet ou, parski Allah inn donn ou sa responsabilite la. La osi, ou pa fer ibadat met sa lakaz la, Rab sa lakaz la, vedir Kaaba so met se Allah Rabbul Alamin. Dan soura Al-Fil, sa espesialman finn mansione, kan Hazrat Abdul Muttalib ti dir devan Abraha ki sak personn ki so lakaz li so met, mwa mo met, mo propriyeter sa samo la, me Kaaba ki ou'nn vinn ek sa lintansion la, Kaaba osi ena so met, li, li pou fer hifazat. Rabbi Kaaba finn mansione. Alor samem Allah Ta'ala dir, فليعبدوا رب هذا البيت. Alor, okontrer, zot, zot ti bizin vinn an premie. Zot toutswit, san okenn, ki avan bann lezot vini, e bann Quraysh, ou zot, zot ti bizin premie toudabor, toutswit ti bizin aksepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li, li pe invit ou ver Rab ki li met sa lakaz sakre, ki par barakat sa plas sakre, par barakat sa lakaz sakre, ki ou finn gagn tou sa bann privilez, ou finn gagn tou sa bann fasilite, ou finn gagn tou sa bann lavantaz ki ou finn gagne. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Se limem, Allah, ki sa moman la finn donn zot nouritir kot lamor ti devan zot. Zot pa pe trouv okenn bann mwayin kouma kapav sov zot lafami, enn apre lot zot lafami ti koumans afekte. وآمنهم من خوف, e kan zot inn sorti dan sa vwayaz, e sa vwayaz la ti an danze, tou bann dimoun gagn difikilte, me par kont, bann abitan de Makka, espesialman bann Quraysh, zot, Allah Taala inn fer zot hifazat, zot ti an sekirite. Sa se tradiksion de soura Quraysh. Espesialman, Allah isi finn adres lafami Rasoulillah, Quraysh, sa moman kot nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe koumans propaz din Islam, se o debi de Islam sa. Me atraver sa soura la, nou leson ki nou finn gagne, ki nou, kan nou realize ki kantite faver d'Allah, sakenn dan parmi nou, kan nou reflesi ek lespri poze, avek dan enn fason ki ou leker sey realize, panse ki bann faver Allah, ki kantite li enorm. La osi, eski li posib ki nou pa amenn sa lekor, espesialman lor sa lekor la, ki kantite faver Allah ena, ki nou pa amenn li ver Allah, nou pa fer ibadat Allah? La osi, donn nou lokazion atraver sa soura la pou nou reflesi, nou realize ki eski li pa sa ki nou kapav fer pares pou nou pa dibout devan Allah, ki Allah otan faver finn fer lor nou, otan kiksoz finn fer pou nou, otan faver finn fer pou nou. La osi, kouma nou kapav ki nou fer pares pou ibadat Allah? Alor, kan nou lir sa soura la, anmemtan fer nou rapel bann faver d'Allah, e ki moman insan finn mazinn faver d'Allah, definitivman, li pou tourn ver Allah. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfik, ki kan nou finn lir soura Al-Quraysh, so tradiksion, so tafsir, Allah donn nou tawfik ki bann kiksoz ki nou ekoute, nou konpran li, nou tir leson, nou amenn li an pratik. Inshallah, prosenn soura ki pe vini, se soura Al-Ma'un. Dan tafsir Quran, nou gagn lokazion ekoute, nou fer dua. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم ارزقنا أن نتلو القرآن. اللهم ارزقنا أن نسمع القرآن. اللهم ارزقنا أن نفهم القرآن. اللهم نور قلوبنا بالقرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن، وحسن أعمالنا بالقرآن، ونجنا من النار بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.